Carta a usted, hombre que de hechura y masculinidad irrumpió en mi deseo. No mostró usted como un pájaro aleteo, pero sí plumaje y frescura. Se vistió de rojo granate en pasión, sin mesura, y en su canto de día y noche no le importó cortejos y derroche. Pero al llegar otro día, bajo árbol y en frescura, cambió usted un amor puro por deseos de una noche. Esas mujeres que venden sentimientos extraños, no le importan sus cantos y aleteos, sino que usted sea pagador de devaneos. Y mire usted si al amor le hace daño, que tiñe de negro ébano el corazón, desgarrando lo hermoso del alma, llenando de oscuridad el alba. Y no sé si tengo o no razón en mis apreciaciones pueriles, porque entre hombres va el juego, en la atracción de falsa llama de fuego que alimentan con un correveidile. En las letras de mi carta verá usted, hombre, que donde está escrito mi nombre, el rojo de sangre resalta, prendido de sus patrañas, de sus besos y palabras de ensueño que son como un sueño bajo efectos de sus artimañas. Olvidando el conquistador que el pájaro que más enzarza el cortejo brillará como un espejo donde le espera eterno amor. Y no quiero cansarle, señor, escribiendo alguna tontería, pero es usted la vida mía, y en su canto de ruiseñor ha hecho en mi vida mella. Con su invisible cuerda, ni la fiera que más muerda lograría romper tan profunda huella. Porque, ¿sabe usted, señor? Cuando una mujer se enamora, el amor y deseo le devora, si en respuesta no recibe dolor. Pero sabes tú, vida mía, que bulle dentro de mi alma, que tu sentir me rompe la calma, y por estar contigo solo viviría. Pero el hombre está creado de carnal pasiones y solo aprecia belleza externa que ruge a la fugaz llama eterna, carente de emociones. Por eso hoy te confieso, señor de mis amores, que si en deceso me vieras, aún por ti amor sintiera en los etéreos albores. Y que mi sombra me aplaste si no tengo recelo, porque viéndote como te veo, entre máquinas de deseo, vivo yo en constante desvelo. Pero debe ser que como el sinsonte, en sus 400 voces, las utilice solo para goce, dejando el amor en el horizonte, donde mi amor colgado prende sin que tú, mi amor de hombre, navegues con mi nombre en vela de tela que no se vende. Pero si quieres llegar a puerto seguro y anclar en hogar y lumbre, hallarás esa luz que te alumbre. Por mi amor, señor, te lo juro.